Le cercle vicieux, fatigue, gonflement. Tu savais que plus tu es fatigué, plus tu ronfles? En fait, quand tu es fatigué, tes muscles ils se relâchent trop, donc ça rétrécit les voies respiratoires et tu ronfles plus. Ton ronflement fragmente ton sommeil et tu es encore plus fatigué. Et chaque nuit, ton corps s'épuise un peu plus jusqu'à que tu sois constamment KO. Ça t'arrive aussi? Dis-moi en commentaire.